Todos creían que era el día más feliz de mi vida. Con el sol de Valencia derramándose sobre las torres de la catedral y el aroma de azahar impregnando el aire. Hasta que Mateo, mi prometido, se evaporó como humo en el último segundo, dejando el altar vacío y un silencio que cortaba como navaja. Y entonces, Nicolás, su hermano gemelo idéntico, se levantó de entre los invitados. Me miró a los ojos con una frialdad que helaba el alma. Y pronunció las palabras que destrozarían todo: yo me casaré contigo. Por la familia. Me llamo Pablo. Tengo 32 años. Y en Valencia, donde el mar Mediterráneo lame las playas de arena fina como si quisiera borrar los secretos de la ciudad. Yo era solo el hijo pródigo de una familia de comerciantes de vino que fingía ser recta como las líneas de las fallas. Crecí en el barrio del Carmen, entre patios empedrados y bares donde los hombres se besan en las sombras para no ser vistos. Pero mi secreto siempre fue Mateo. Lo conocí en la universidad. En una clase de literatura donde él recitaba Lorca con una voz que hacía temblar las páginas amarillentas. Mateo era fuego, impulsivo, apasionado, con ojos verdes que prometían revoluciones y besos que sabían a sal del mar. Éramos amantes en la oscuridad de los parques de la Malvarrosa, robándonos momentos entre las dunas, susurrando promesas de huir a algún lugar donde el amor no fuera un crimen. Nuestra boda no era amor, era un pacto. Mi familia, los Ruiz, dueños de bodegas en Requena que exportaban vino tinto a todo el Levante, necesitaba alianzas. La familia de Mateo, los Serrano, controlaba los puertos de Valencia. Y un matrimonio entre nosotros sellaría tratos millonarios. Es por el negocio, Pablo, me dijo mi padre una noche, con el puro entre los labios y el humo formando espirales como mis dudas. ¿Y por ti, hijo? Para que no termines solo, como esos maricones que vemos en las noticias. No sabían que Mateo y yo ya éramos más que eso, que en su apartamento del Rusafa, con grafitis en las paredes y el eco de flamenco lejano. Nos amábamos con una intensidad que ardía como las hogueras de San Juan. Nicolás era el contrapunto perfecto, el gemelo que nadie distinguía a simple vista, pero que yo siempre reconocí por el vacío en su mirada. Mientras Mateo reía con la boca abierta y bailaba sevillanas en las fiestas familiares, Nicolás observaba desde las esquinas, con una copa de vino en la mano y una sonrisa que no llegaba a los ojos. Era arquitecto. Diseñaba edificios modernistas en el puerto que se erguían como dedos acusadores hacia el cielo. Y vivía en un ático minimalista en el Ensanche, rodeado de planos y libros de filosofía que nunca abría. Eres el responsable, Nico, le decía Mateo siempre, palmeando su hombro con esa familiaridad fraternal que me hacía sentir excluido. Nicolás asentía, pero yo veía el resquemor en su mandíbula apretada, como si cada elogio a su hermano fuera una espina clavada en su pecho. El día de la boda, el aire estaba cargado de jazmín y expectación. La ceremonia se celebraba en la Basílica de la Virgen de los Desamparados, con sus muros barrocos testigos de promesas rotas. Yo estaba de pie en el altar, con el traje negro ajustado que mi madre había elegido, para que parezcas un hombre de verdad. Pablo, el corazón latiéndome como un tambor de falleros. Mateo debía entrar por la puerta lateral, con esa sonrisa suya que iluminaba las sombras. Esperé. 5 minutos. 10. El murmullo de los invitados creció como una ola. Mi suegra se abanicaba con furia. Y mi padre carraspeó, mirando el reloj como si el tiempo pudiera obligar a Mateo a aparecer.
Entonces, el silencio. Un mensajero entró jadeante, con una nota arrugada en la mano. La leyó mi padre en voz baja. Y su rostro se endureció como el mármol de las estatuas. Mateo había huido. Se había largado en su viejo Seat, rumbo a Barcelona o a cualquier infierno donde pudiera ser libre, dejando atrás un anillo de compromiso que ni siquiera había usado. Maldito cobarde. Siseó mi tío. Y el salón estalló en susurros venenosos. Yo sentí el mundo inclinarse. El suelo de la basílica convirtiéndose en arena movediza bajo mis pies. ¿Libre? ¿De mí? ¿De nosotros? Las lágrimas quemaban. Pero las contuve, en Valencia. Los hombres no lloran en público. No cuando hay contratos sobre la mesa. Y ahí estaba Nicolás, levantándose de su asiento en la tercera fila. Idéntico a Mateo en cada rasgo, el cabello castaño revuelto. La cicatriz diminuta en la ceja izquierda de una pelea infantil. Pero con una determinación que su hermano nunca tuvo. Caminó hacia el altar con pasos medidos. Como si midiera las distancias en su mente de arquitecto. Padre, dijo, dirigiéndose a don Serrano, cuya cara era un mapa de venas hinchadas por la ira. Esto no puede acabar en escándalo. Los puertos. Las bodegas. Todo depende de esto. Yo tomaré su lugar. El salón contuvo el aliento. Mi padre lo miró, calculando pérdidas y ganancias. Y asintió. Hazlo, hijo. Por la familia. No hubo tiempo para protestas. El sacerdote. Un viejo con ojos de quien ha visto demasiadas farsas. Improvisó los votos. Yo, aturdido, repetí las palabras como un autómata. Mientras Nicolás me tomaba la mano fría, sin el calor de Mateo, y deslizaba el anillo en mi dedo. Te acepto, murmuró. Y su voz era un eco hueco. Los flashes de las cámaras familiares destellaron, capturando el momento para la posteridad, dos hombres idénticos en apariencia, unidos por un lazo forjado en la traición. Afuera, el sol de Valencia seguía brillando. Indiferente. Sobre las torres del Miguelete que se erguían como juicios silenciosos. Aquella noche, en la suite nupcial del Hotel Las Arenas, con vistas al mar que rugía como mi rabia contenida, me desvestí en silencio. Nicolás se sentó en el borde de la cama quínsice, quitándose la corbata con dedos precisos. No te preocupes, Pablo, dijo, sin mirarme. Esto es temporal. Firmaremos los papeles. Salvaremos las apariencias. Y luego cada uno por su lado. Su tono era profesional. Como si estuviéramos cerrando un trato inmobiliario. Pero yo no podía hablar, el nudo en mi garganta era Mateo. Su risa ausente. El vacío donde debería estar su cuerpo contra el mío. Me acosté de espaldas a él, oyendo su respiración regular. Y lloré en la almohada hasta que el amanecer teñió las cortinas de rosa. Los días siguientes fueron un limbo de rutinas impuestas. Desayunábamos en la casa familiar de los Serrano en Blasco Ibáñez, con mi suegra sirviendo paella como si nada hubiera cambiado, sus ojos escrutándome por encima de la sartén. Eres un buen chico, Pablo. Nicolás es estable, Mateo era un torbellino. Estable. La palabra me revolvía el estómago. Por las mañanas,
Nicolás iba a su estudio en el puerto, diseñando extensiones para el Oceanographic que parecían jaulas para peces atrapados. Y yo volvía a las bodegas, supervisando envíos de tempranillo que olían a tierra y mentiras. Las noches eran peores, compartíamos la cama por orden de los padres, para que el barrio no hable. Pero él dormía en el sofá. Y yo en la cama. Separados por un abismo de silencio. Empecé a notar las grietas en Nicolás casi de inmediato. En las cenas familiares. Cuando mi padre alababa a Mateo por su espíritu emprendedor como si huir fuera un mérito, Nicolás apretaba el tenedor hasta que los nudillos blanqueaban. Él siempre fue el favorito. Me confesó una noche, después de una copa de vino demasiado larga. Estábamos en la terraza del ático, con las luces de la ciudad de las artes y las ciencias parpadeando abajo como estrellas falsas. Desde niños. Yo era el que estudiaba. El que no rompía nada. Pero Mateo. Mateo era el sol. Su voz se quebró. Y por primera vez vi al hombre detrás de la máscara, vulnerable. Herido. Con un anhelo que no era solo fraternal. Me quedé helado. Era posible que Nicolás, el gemelo perfecto, ¿sintiera por Mateo lo mismo que yo? No. Peor, un amor no correspondido que lo había moldeado en piedra. Yo soportaba por inercia. Las llamadas de amigos, ¿estás bien? ¿Pablo? ¿Qué coño pasó? Las esquivaba con excusas. En el gym del barrio del Cabanyal. Entre pesas y sudor. Me descargaba corriendo en la cinta hasta que las piernas temblaban. Imaginando a Mateo en Barcelona. Libre. Riendo con otro. Pero el verdadero veneno era la presión social, las vecinas chismorreando en el mercado de Ruzafa. Pobre Pablo. Casado con el hermano por lástima. Mi madre me acorralaba en la cocina. Sé fuerte. Hijo. Un hombre de Valencia no se rinde por un capricho. Capricho. Mi amor por Mateo era un capricho. Según ellos. Y yo callaba. Tragándome la bilis. Porque romper el matrimonio significaría ruina, deudas. Escándalos. El fin de las bodegas. Una semana después. Llegó la primera grieta real. En una gala benéfica en el Palau de les Arts. Con trajes de Armani y copas de cava burbujeante. Nicolás me presentó como mi esposo. La palabra sonó extraña en su boca. Como una prenda que no le calzaba. Bailamos un vals obligado. Sus manos en mi cintura firmes pero distantes. Y el roce de su aliento en mi cuello me erizó la piel de una forma que no esperaba. Lo siento. Murmuró. Mientras la orquesta tocaba un pasodoble melancólico. ¿Por qué lo haces? Le pregunté. La voz ronca por el vino. Él se detuvo. Los ojos verdes idénticos a los de Mateo clavados en los míos. Porque si no lo hago yo. ¿Quién? Tú no mereces ser el chivo expiatorio. Por un segundo. Vi destello de algo más, protección. Quizás cariño. Pero lo aparté, mi corazón aún sangraba por el fugitivo. Las noches se volvieron rituales de supervivencia. Él leía planos en la sala. Yo veía reposiciones de Almodóvar en la tele. Donde personajes como nosotros gritaban verdades que yo no me atrevía a decir. Una madrugada. Insomne. Lo encontré en la cocina. Mirando una foto vieja de los tres Mateo. Nicolás y yo en una playa de Cullera. Riendo con cervezas en la mano. Él nos dejó a los dos.
dije, sentándome a su lado. Nicolás no respondió, solo trazó el contorno del rostro de su hermano con el dedo. Como si pudiera invocarlo. Aquel gesto me rompió algo dentro, éramos dos almas rotas. Unidas por un fantasma. La presión crecía como la marea en la albufera. Mi padre empezó a insinuar herederos, un hijo adoptado. Pablo. ¿Para el legado? Y mi suegra me regalaba camisas de Nicolás. Como si yo fuera su muñeco. En el trabajo. Los empleados cuchicheaban, el matrimonio del siglo. ¿O del escándalo? Yo me hundía en rutinas, caminatas por el jardín del Turia al atardecer. Donde runners pasaban como sombras de vidas normales. Y visitas al Oceanographic solo. Viendo pingüinos nadar en círculos eternos. Atrapados como yo. Nicolás. En cambio. Se endurecía. Discutía por teléfono con proveedores. Su voz un trueno que hacía vibrar las ventanas. Y una noche llegó ebrio de un bar en el Carmen. Oliendo a ginebra y humo. «¡Maldito Mateo!», gritó. Tirando una botella contra la pared. El cristal estalló como mi paciencia contenida. «Habla conmigo». «Joder. ¿Qué te pasa?». Él se derrumbó en el sofá. La cabeza entre las manos. «Te lo contaré todo. Pablo. Pero prométeme que no me odiarás». Aquella promesa fue el primer hilo que se soltó en el tapiz de mentiras. Los días se estiraban como las sombras en la plaza de la Virgen al mediodía. Largas y sofocantes. Nicolás cumplió su palabra aquella noche. Con la voz entrecortada por el alcohol y el peso de años reprimidos. Se sirvió otro vaso de ginebra, la marca barata que Mateo siempre bebía en nuestras escapadas. Y empezó a hablar. Mirando al vacío como si las palabras fueran ladrillos que colocaba en una estructura invisible. Desde niños. En esa casa de los Serrano en Campanar. Con el olor a paella quemada los domingos y el eco de las campanas de la parroquia. Mateo y yo éramos uno. Gemelos idénticos. Decían todos. Pero solo en la cara. Él era el que saltaba las vallas del colegio para fumar a escondidas. El que besaba a las chicas en las fiestas del barrio y luego me contaba detalles para que yo fingiera experiencia. Yo era el que recogía los pedazos, las notas malas que él copiaba de mí. Las peleas con padre por sus ausencias. Pero no era solo protección. Pablo. Era más. Mucho más. Hizo una pausa. Y el silencio se llenó con el zumbido lejano del tráfico en la Gran Vía. Yo me quedé quieto. El corazón acelerado. Temiendo lo que vendría. A los 15. En un campamento en la Sierra Calderona. Con las estrellas como testigos indiferentes. Lo besé. A Mateo. Fue un impulso. Una noche de confidencias alrededor de la fogata. Cuando él hablaba de chicas y yo solo podía mirarle la boca. Él se rió al principio. Me empujó juguetón. Pero luego. No sé. No pasó nada más. Me dijo, ¿estás loco, Nico? Y al día siguiente actuó como si nada. Pero yo cambié. Cada mirada suya se volvió un cuchillo. Cada roce accidental un incendio. Lo amaba. Pablo. No como un hermano. Como un hombre ama a otro. Las palabras cayeron como piedras en un estanque quieto. Ondulando todo lo que creía saber. Yo. Que había visto en Nicolás solo al eco distante de mi amante perdido. Ahora lo veía claro,
Era un prisionero de su propio gemelo. Un amor no dicho que lo había vaciado por dentro. Por eso diseñaba edificios. Continuó. Con una risa amarga. Estructuras perfectas. Simétricas. Donde todo encaja. Porque en la vida real. Nada lo hace. Intenté salir. Citas con mujeres en bares del Rusafa. Incluso un novio fugaz en Madrid durante la carrera. Pero siempre volvía a él. A Mateo. ¿Y cuándo os vi juntos? En esa cena en casa hace 2 años. Besándoos en el jardín cuando creíais que nadie miraba. Me rompí. Huí a mi estudio y lloré como un niño. Me levanté. Paseando por la sala minimalista, muebles de IKEA ensamblados con precisión quirúrgica. Paredes blancas que reflejaban mi confusión. ¿Por qué me cuentas esto ahora? Pregunté. La voz temblorosa. Él se encogió de hombros. Los ojos enrojecidos. Porque estamos casados. Palo. Fingiendo ser lo que no somos. ¿Y si vamos a hundirnos? Al menos que sea juntos. Tú lo amabas como yo nunca pude. Él te eligió a ti. No a mí. Pero ahora. Ahora soy yo el que está aquí. Aquella confesión no nos unió, nos separó más. Al día siguiente. En el desayuno. Él evitó mi mirada. Sirviéndose café solo. Y yo fingí leer el Levante. Las noticias sobre las fallas del próximo año pareciendo caricaturas de mi vida. El trabajo se volvió refugio, en las bodegas. Entre barricas de roble que olían a vainilla y tierra húmeda. Perdía horas etiquetando botellas. Imaginando que cada una contenía un pedazo de mi rabia. Mis compañeros. Tipos rudos con tatuajes de marineros y acento valenciano grueso. Bromeaban, el yerno perfecto. Casado con el listo de los Serrano. Yo sonreía. Pero por dentro bullía. ¿Cuánto tiempo más podría soportar esta farsa? La familia apretaba el tornillo. Una tarde. Mi madre irrumpió en el ático con una caja de lencería, para avivar la llama. ¿Hijo? Y se rió como si fuera una broma. Pero sus ojos eran serios. Calculadores. No seas como tu tío. Que se quedó solo por sus rarezas. Da un heredero. Palo. O al menos. Aparenta. Me tragué la bilis. Recordando las noches en que mi tío. Un pintor bohemio que vivía en Benimaclet. Me contaba sus amores prohibidos en voz baja. Con el olor a óleo fresco en el aire. El mundo cambia. Pero Valencia es Valencia. Decía. Aquí. El amor se esconde en los patios. Nicolás. Por su parte. Se enterraba en el trabajo. Llegaba tarde. Con planos arrugados bajo el brazo y ojeras que lo hacían parecer un fantasma de Mateo. Una noche. Lo encontré en el balcón. Fumando un cigarro vicio que compartía con su hermano. Mirando las luces del puerto. Dime la verdad. Le dije. Apoyándome en la barandilla. ¿Arrepentido? Él exhaló humo lento. Como un suspiro. De casarme. No. De haber amado a alguien que nunca me vio. Sí. Por primera vez. Toqué su hombro un gesto casto. Fraternal. Y él no se apartó. Fue un puente frágil. ¿Pero real?
Pero la daga real vino de Mateo. 2 semanas después. Un email anónimo llegó a mi bandeja, una foto granulosa de él en un bar de Gracia, Barcelona. Con un tipo moreno riendo a su lado. Brazos entrelazados. Libre al fin. Decía el asunto. Lo borré. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. Discutí con Nicolás por primera vez. Él está feliz. Joder. ¿Y nosotros? Fingiendo en esta jaula dorada. Él se levantó. Furioso. ¿Tú crees que yo no lo sé? Pero si rompo esto. Mi familia me deshereda. La tuya te repudiaría. Somos peones. Pablo. ¿Acepta? Sus palabras me golpearon como un latigazo. Y salí dando un portazo. Caminando sin rumbo por las ramblas del puerto hasta que el amanecer me encontró exhausto en la playa de la Malvarrosa. Con las olas lamiendo mis pies como lenguas de perdón. De vuelta. La rutina se volvió más pesada. Compartíamos comidas silenciosas, donde el tintineo de los cubiertos era el único diálogo. En las fiestas familiares una barbacoa en la huerta de Alboraya. Con horchata fresca y risas forzadas. Nos tocábamos el brazo en público. Sonrisas plásticas para las cámaras. Pero en privado. El resentimiento crecía. Yo lo culpaba por aceptar el matrimonio tan rápido, él me acusaba de debilidad por no confrontar a mis padres. Diles que eres gay. Pablo. ¿Qué amabas a Mateo? Y tú díselo a los tuyos. ¿Qué lo amabas a él de la forma equivocada? Las palabras herían. Pero no sanaban. Una grieta más profunda se abrió en una visita a los padres. En la villa de los Serrano. Con sus jardines de bugambillas trepando las paredes blancas. Don Serrano me llevó aparte. Hijo. El contrato de los vinos se firma la semana que viene. Mantén a Nico contento. Y. Ya sabes. Denme nietos. Su mano en mi hombro era un yugo. Esa noche. En la habitación de invitados. Nicolás y yo nos miramos en la penumbra. No puedo más. Susurré. Él se acercó. No para consolar. Sino para confesar, yo tampoco. Pero juntos. Quizás podamos fingir un poco más. Su aliento cálido contra mi mejilla fue el primer atisbo de algo nuevo. Un calor que no era de Mateo. Lo rechacé. Apartándome. Pero la semilla estaba plantada. El darnos cuenta de que el matrimonio nos estaba cambiando llegó lento. Como el reflujo de la albufera en marea baja. Yo empecé a notar cómo Nicolás llenaba vacíos que Mateo nunca tocó, sus mensajes matutinos con enlaces a exposiciones en el Iván Pensenti. Para desconectar. O cómo me defendía en una cena cuando mi tío bromeó sobre maridos de conveniencia. Somos más que eso. Dijo. Y su mano bajo la mesa rozó la mía. Un toque eléctrico que me dejó sin aliento. Pero el precio era alto. Insomnio me acosaba. Sueños donde Mateo volvía y nos encontraba en la cama. Su risa convirtiéndose en un grito. Despertaba sudando. Y Nicolás. En el sofá. Fingía dormir. La ciudad misma conspiraba, en el mercado central. Comprando naranjas. Oía 2 mujeres cuchichear sobre el pobre Pablo. Atrapado con el clon. Me fui corriendo. Lágrimas mezclándose con el jugo ácido en mis labios. El punto de quiebre llegó como un trueno en pleno verano valenciano.
Uno de esos chaparrones que barren las calles del centro y dejan el aire limpio. Pero el alma hecha lodo. Era un viernes por la tarde. 3 meses después de la boda farsa. Y el calor pegajoso de agosto hacía que el asfalto del puerto hirviera. Yo había pasado el día en las bodegas, firmando el contrato con los Serrano, 1.000.000 de euros en vinos exportados, sellados con mi firma temblorosa. Y regresé al ático exhausto, con el traje pegado a la piel como una segunda culpa. Nicolás no estaba. Su estudio en el puerto, con vistas a los grúas que cargaban contenedores como destinos inevitables, estaba vacío. El asistente me dijo que había salido temprano. Con aspecto preocupado. Preocupado. La palabra me revolvió el estómago. Cené solo una tortilla de patatas fría del microondas. Y cuando el sol se hundió en el Mediterráneo tiñendo el cielo de bermellón, sonó el timbre. Abrí. Y allí estaba Mateo. No era un fantasma, era carne y hueso. Con la barba descuidada de 3 meses en fuga. El cabello más largo cayéndole sobre los ojos verdes que aún me cortaban el aliento. Llevaba una mochila raída al hombro y olía a carretera y arrepentimiento. ¿Pablo? Dijo. La voz ronca como grava. Necesito hablar. El mundo se detuvo, el zumbido del ventilador. El eco distante de un barco en el puerto. Todo se evaporó. Lo dejé entrar. El corazón un puñetazo en el pecho. Y nos sentamos en la sala, separados por la mesa de cristal que Nicolás había diseñado, fría. Impenetrable. ¿Por qué ahora? Pregunté. La voz un hilo. Él miró alrededor, notando los cambios sutiles, los libros de arquitectura apilados. Una foto nuestra 3 en la repisa no. De nosotros 2. Tomada en una feria postboda. Vi las noticias locales. El contrato se firmó. Pensé. Pensé que estabas bien. Pero no lo estás. ¿Verdad? Su mano se tendió hacia la mía. Y por instinto, la tomé. El tacto era familiar. Ardiente. Como las noches en la Malvarrosa donde el mar era testigo de nuestros cuerpos entrelazados. Huí porque tenía miedo. Pablo. Miedo de esta vida. De las expectativas. Barcelona fue un error, fiestas. Drogas. Un tipo que no eras tú. Volví porque te amo. Déjame arreglarlo. Sus palabras eran un bálsamo envenenado. Lágrimas rodaron por mis mejillas. Y lo besé un beso desesperado. Salado de dolor y deseo reprimido. Caímos en el sofá. Sus manos desabotonando mi camisa con urgencia conocida. Y por un momento, el mundo se redujo a eso, piel contra piel. Gemidos ahogados en la penumbra. Fue catarsis. Un reclamo de lo perdido. Pero entonces, la puerta se abrió. Nicolás entró. Con una bolsa de la compra en la mano había ido al mercado de Colón por gambas frescas. Su ritual de los viernes. El tiempo se congeló. Sus ojos, idénticos a los de Mateo, se clavaron en nosotros, yo semidesnudo. Mateo sobre mí. El aire cargado de traición. La bolsa cayó. Las gambas rodando por el suelo como perlas de un collar roto. Joder. Murmuró Mateo, incorporándose. Nicolás no dijo nada, solo nos miró. El rostro pálido como el mármol de la lonja de la seda.
Y luego giró sobre sus talones, saliendo sin una palabra. Corrí tras él, abrochándome la camisa. El pasillo del edificio resonando con mis pasos. Nicolás. Espera. Lo alcancé en el ascensor. Las puertas cerrándose como una tumba. No es lo que piensas. Él volvió. Él se rió. Una risa hueca que me heló. Sí lo es. Pablo. Exactamente lo que pienso. Soy el suplente. Siempre lo fui. Presionó el botón de planta baja con fuerza. Y cuando el ascensor descendió, supe que algo irreparable se había roto. Mateo me alcanzó en el lobby. Pero yo lo aparté. Ver. Ahora. Él protestó. Pero lo empujé hacia la calle, donde la lluvia empezaba a caer en cortinas gruesas. Nicolás desapareció en la noche valenciana. Su coche rugiendo hacia el puerto. Lo busqué por horas, llamadas que iban a buzón. Mensajes sin respuesta. Finalmente, a la 1 de la madrugada, un taxi me llevó a su estudio. La puerta estaba entreabierta. Luz filtrándose como sangre. Entré. Y lo encontré allí, sentado en el suelo, rodeado de planos rasgados. Una botella de vino tinto derramada formando un charco rojo como acusación. Vete. Pablo. Dijo sin mirarme. La voz quebrada. No soy él. Nunca lo seré. Me arrodillé a su lado. El suelo frío contra mis rodillas. No quiero que seas él. Quiero que seas tú. Las palabras salieron solas, sorprendiendo incluso a mí. Él levantó la vista. Los ojos hinchados. Y por primera vez vino al gemelo. Sino al hombre, herido. Real. Con un dolor que reflejaba el mío. Me traicionaste. Susurró. Después de todo. No pude negarlo. El silencio se estiró. Pesado como la lluvia afuera. Y entonces lloró un llanto silencioso. Hombros temblando. Y yo lo abracé. Su cabeza contra mi pecho. El olor a vino y sal mezclándose con el mío. Aquella noche no dormimos. Hablamos hasta el alba. Desentrañando capas, su amor no correspondido por Mateo. Mi culpa por haberlo usado como escudo. El peso de las familias que nos ataban como cadenas. Tocamos fondo. Dije. Cuando el sol asomó sobre el mar, tiñendo el estudio de oro. Él asintió. Exhausto. Pero quizás desde aquí podamos subir. No era perdón, era supervivencia. Mateo llamó al día siguiente un mensaje de voz suplicante. Pero lo borré sin escucharlo. El daño estaba hecho, el puente quemado. Los días siguientes fueron un limbo de conversaciones crudas. En el ático. Ya no fingíamos, cenábamos en la terraza. Compartiendo botellas de vino de Requena y verdades amargas. Te odio por besarlo. Admitió Nicolás una noche. Mientras las luces de la luna de Valencia bailaban en el agua del puerto. Pero más me odio a mí por desearte a ti ahora. Su confesión fue un rayo, no era Mateo quien me tocaba el alma. Sino este hombre roto. Con sus grietas que encajaban en las mías. La familia notó el cambio. En una comida dominical en la Paella de la Reina. Mi padre frunció el ceño ante nuestro silencio compartido. Parece que os lleváis bien.
Nicolás sonrió una sonrisa genuina por primera vez. Y apretó mi mano bajo la mesa. Mejor que bien. Suegro. Pero el secreto ardía, sabíamos que explotaría. Y explotó una semana después. En la oficina de don Serrano. Mateo había vuelto a Valencia. No para mí, sino para redimirse ante su padre. Irrumpió en la reunión. Con ojos suplicantes. Padre. Pablo. Nico. Lo siento. Fue un error. Quiero volver. El silencio fue ensordecedor. Don Serrano lo miró como a un extraño. Demasiado tarde. Hijo. El contrato está firmado. ¿Y Pablo? Está con tu hermano ahora. Mateo me miró. Traicionado. Dime que no lo amas. Abrí la boca. Pero fue Nicolás quien habló, lo amo. Y él a mí. Las palabras colgaron en el aire. Una bomba de tiempo. Mateo se marchó. El rostro ceniciento. Y el escándalo se desató. Llamadas furiosas de familias. Chismes en las provincias, el triángulo serrano, boda falsa y amores prohibidos. Pero en medio del caos. Nosotros nos aferramos. Una noche. En la playa de la Patacona. Con el mar rugiendo como aplauso. Nicolás me besó no como suplente. Sino como él mismo. ¿Fue torpe? Salado de lágrimas. ¿Pero real? No te prometo perfección. Murmuró. Solo intentarlo. El mundo se cerraba alrededor, padres exigiendo divorcio. Amigos distanciándose. El barrio del Carmen susurrando venenos. Pero en ese beso. Encontré algo nuevo, no reemplazo. ¿Sino posibilidad? El clímax no llegó con fanfarrias ni gritos en las plazas de Valencia, fue un susurro en la quietud de una noche de septiembre. Cuando el aire empezaba a oler a castañas asadas y las primeras hojas caían en el jardín del Turia como confesiones olvidadas. Habían pasado 6 meses desde la boda. 4 desde la noche que lo cambió todo. Y el peso de lo no dicho nos había llevado al borde de un precipicio invisible. Estábamos en el ático. La ciudad extendida abajo como un mapa de luces titilantes. Y Nicolás acababa de colgar una llamada de su padre, ¿o arregláis esto? ¿O os desheredo a los dos? Yo paseaba por la sala. El suelo de parquet crujiendo bajo mis pies descalzos. Mientras él se servía un whisky, el que guardaba para emergencias. Con hielo que tintineaba como nervios expuestos. No puedo seguir fingiendo. Nico, dije, deteniéndome frente a la ventana. El puerto brillaba. Barcos como ballenas dormidas en el agua negra. No contigo. No con ellos. Quiero ser libre. Él levantó la vista. El vaso a medio camino de sus labios. Y en sus ojos vi el pánico puro, no de perder el dinero o el estatus. Sino de perderme a mí. ¿Libre cómo? Preguntó. La voz un hilo tenso. Se levantó. Acercándose con esa gracia medida de arquitecto. Midiendo cada paso como si temiera que el suelo se abriera. Dime que no es por Mateo. Dime que no lo llamas a escondidas. El nombre de mi ex, nuestro ex. En cierto modo, flotó como humo tóxico. Negué con la cabeza. Furioso. No. Mateo es pasado. Tú. Tú eres presente.
Pero este matrimonio es una cárcel. Cada beso tuyo sabe a culpa. Cada noche a secreto. Quiero gritárselo al mundo, te amo. Nicolás Serrano. No por obligación. Sino porque tu risa rota me reconstruye. Él se detuvo a un aliento de distancia. El calor de su cuerpo contrastando con el frío de la noche. Entonces grítalo. Susurró. Los ojos verdes, esos ojos que una vez confundí con los de un fantasma clavados en los míos. Díselo a tu padre. A mi madre. A Valencia entera. Su mano rozó mi mejilla. Un toque que era pregunta y súplica. El corazón me martilleaba. Recuerdos arremolinándose, la boda falsa. La confesión ebria. El beso en la playa que había encendido algo real. Pero el miedo era un muro, mi familia. Con sus bodegas y tradiciones. Me repudiaría, la suya. Con sus puertos y orgullo. Lo arrastraría al fondo. No es tan simple. Repliqué. Apartándome. La voz quebrándose. Caminé hacia la cocina. Abriendo la nevera por hábito. El zumbido del motor llenando el silencio. Saqué una cerveza. El condensa goteando como lágrimas diferidas. Si lo hago. Perdemos todo. Las bodegas quiebran. Tu estudio cierra. Seremos dos parias en una ciudad que finge ser moderna pero aún quema en hogueras a los diferentes. Él se acercó por detrás. Sus brazos rodeándome la cintura, un abrazo no posesivo. Sino ancla. Entonces, ¿qué? ¿Seguimos así? Una vida a medias. Besos robados en sombras. Giré en sus brazos. Enfrentándolo. Estábamos tan cerca que podía oler su colonia, sándalo y mar. Un aroma que ahora asociaba con hogar. No. Quiero más. Quiero caminar de la mano por la Plaza de la Reina sin que nos miren como criminales. Quiero invitarte a la cena familiar y decir, este es mi marido. El hombre que elegí. ¿Quiere? Quiero que sea real. Las palabras salían en torrente. Liberadas por meses de contención. Y con ellas vino la verdad cruda, amaba a Nicolás no pese a la farsa. Sino gracias a ella. Su vulnerabilidad. Su lealtad callada. La forma en que me veía no como un premio de consolación. Sino como salvación mutua. Él me besó entonces. No con urgencia. Sino con una lentitud que deshacía nudos. Sus labios eran suaves. Insistentes. Y respondí. Las manos enredándose en su cabello. El mundo reduciéndose a ese roce. Caímos al suelo. La alfombra persa amortiguando. Y por primera vez no fue sexo de consuelo o rabia, fue afirmación. Susurros entre jadeos, te amo. Quédate. Somos nosotros. Después. Tendidos en el suelo. Con el sudor enfriándose y el corazón calmándose. Él trazó patrones en mi pecho con el dedo. Hagámoslo. Pablo. Mañana. Confrontamos a las familias. Juntos. El mañana llegó como un amanecer implacable. El sol filtrándose por las persianas venecianas como dedos acusadores. Desayunamos en silencio, tostadas con tomate y aceite de oliva. El ritual valenciano que ahora sabía a despedida. Y luego fuimos al encuentro, una comida familiar en la villa de los Serrano. Pretestada como celebración del contrato. El camino en coche fue tenso, Nicolás conducía su Audi por la Mayo del 30.
Las manos blancas en el volante. Radio sintonizada en Radio Valencia con boleros que hablaban de amores imposibles. Llegamos. Y el aire estaba cargado, mi padre y don Serrano en el porche. Fumando puros y discutiendo de fútbol el Valencia CF contra el Madrid. Siempre un tema seguro. Mi madre y la suegra trajinaban en la cocina. El aroma a fideuá flotando como velo. Mateo estaba allí. Invitado por su padre para cerrar heridas. Sentado en el jardín con una cerveza. Su presencia un recordatorio punzante. Nos saludaron con palmadas en la espalda. Sonrisas forzadas. «Los tortolitos», bromeó mi tío. Y nos sentamos a la mesa larga de roble. Bajo la pérgola de glicinias. La comida transcurrió en charlas superficiales, el tiempo este septiembre es más húmedo que nunca. Los negocios, las exportaciones a China van viento en popa. Pero el nudo en mi estómago crecía. Y vi en los ojos de Nicolás el mismo pánico. Mateo nos lanzaba miradas. Una mezcla de celos y arrepentimiento. Y cuando sirvieron el postre, melón con jamón. No aguanté más. Me levanté. El tenedor tintineando contra el plato. Y el silencio cayó como guillotina. Familias. Dije. La voz firme pese al temblor interno. Este matrimonio no empezó como creíais. Mateo huyó porque no podía con la presión. Y yo. Yo lo amaba. Como hombre a hombre. El jadeo colectivo fue audible, mi madre dejó caer el vaso. El vino salpicando el mantel como sangre. Don Serrano se atragantó con el melón. Mateo es gay. Continué. Ignorando el caos. Y yo también. Pero ahora. Amo a Nicolás. No por obligación. Sino porque él me vio cuando nadie más lo hizo. Queremos estar juntos. ¿De verdad? ¿Sin secretos? ¿Sin contratos? El pandemonium estalló, mi padre rojo de ira. Gritando, maricón. Has arruinado todo. Mi madre sollozando, mi hijo. ¡Qué vergüenza! Don Serrano golpeó la mesa. ¿Gemelo o no? Esto es sodomía. Mateo se levantó. Pálido. Pablo. No. Pero Nicolás se interpuso. Tomándome la mano frente a todos. Escuchad. Dijo. Su voz un ancla en la tormenta. Yo también amo a hombres. Amé a Mateo una vez. De forma equivocada. Pero a Pablo lo amo bien. Si nos echáis. Idos. Pero no nos separéis. El silencio que siguió fue ensordecedor. Mi tío. El pintor bohemio. Fue el primero en romperlo, bravo. Chicos. Al fin libres. Pero los padres. Ellos se retiraron. Furiosos. Puertas cerrándose como veredictos. Mateo se marchó sin una palabra. Su sombra alargándose en el jardín. Salimos de allí destrozados. Pero unidos. En el coche. Con lágrimas rodando. Nicolás me besó la mano. Lo hicimos. No era victoria ruidosa, era quieta. Profunda. Como el primer sorbo de agua tras la sed. El aftermath fue un vendaval que barrió con todo. Dejando ruinas de las que renacer o perecer. Los días post-confrontación se volvieron un borrón de llamadas ignoradas. Emails de abogados y silencios que dolían más que los gritos.
Mi padre cortó fondos a las bodegas, no financiaré degenerados. Y don Serrano congeló los pagos del puerto, dejando a Nicolás sin proyectos. Valencia. Esa ciudad de contrastes donde las fallas arden en purificación y el mar lava pecados. Ahora nos escupía, chismes en el mercado central. Miradas en el tranvía de la línea 5. Un artículo anónimo en el Superdeporte sobre el escándalo gay de los vinos. Nos mudamos a un apartamento modesto en el Cabanyal. Barrio de pescadores con casas pintadas de azul y grafitis que gritaban libertad. Era pequeño, una sala con vistas al mar. Cocina donde Nicolás intentaba paellas que salían sazonadas con amor torpe. Pero nuestro. Empezamos de cero, dijo en la primera noche, descargando cajas con libros y planos rescatados. Yo asentí. Pero el pánico me roía, ¿y si no bastaba? ¿Y si el amor no pagaba facturas? Los padres pagaron caro su rigidez. Mi familia, las bodegas tambalearon sin el apoyo Serrano. Deudas acumulándose como arena en la playa. Oí que mi padre tuvo un infarto leve en noviembre. Solo en su oficina. Rodeado de botellas sin vender. No fui a visitarlo, aún dolía. Pero envié una carta, papá. El amor no quiebra legados, el odio sí. Él no respondió. Pero semanas después. Un cheque llegó, no mucho. Pero suficiente para un nuevo comienzo. Hizo las paces a su modo. Murmurando en una llamada navideña, sé feliz. Hijo. Y cuida a ese clon tuyo. Los Serrano fueron más duros. Don Serrano se hundió en juergas, perdiendo contratos por su reputación manchada. Mi suegra, rota, nos visitó una tarde de lluvia, con un pastel de boniato casero y ojos enrojecidos. Perdí a 2 hijos ese día, dijo, sentándose en nuestro sofá deshilachado. Nicolás la abrazó. Lágrimas silenciosas. Y ella susurró, pero os veo felices. Mateo. Él se fue a Madrid. Con ese tipo de Barcelona. No pregunta por vosotros. Aquella visita fue bálsamo, ella empezó a llamarnos. Pequeñas traiciones a su marido que olían a redención. Nicolás encontró trabajo freelance, diseños para cooperativas ecológicas en la huerta. Edificios sostenibles que crecían como olivos resistentes. Yo retomé las bodegas. Pero solo vendí vinos en mercados locales. Contando historias de vendimia bajo la luna de Requena. El dinero era escaso, noches de macarrones y vino barato. Pero la libertad era rica. Paseábamos por la Malvarrosa de la mano. Besos públicos que al principio atraían miradas. Pero pronto se volvieron invisibles. Normalizados en una ciudad que, pese a todo, latía con corazones abiertos. Mateo reapareció en Pascua. Un email tímido, felices fiestas. Siento todo. Estoy bien. Pero echo de menos Valencia. Respondí honesto, nosotros también estamos bien. Cuídate. No más, el capítulo cerrado. Nicolás leyó el mensaje. Y en lugar de celos, sonrió, creciendo. Aquella noche, hicimos el amor con una ternura nueva. Cuerpos entrelazados sin sombras. El mar susurrando bendiciones afuera. La curación vino lenta. En capas. Terapia en un centro LGTB del Rusafa, sesiones donde lloramos por amores no dichos. Por familias fracturadas. Y viajes cortos, un fin de semana en Cullera. Donde una vez fuimos 3. Ahora 2.
Construyendo recuerdos. Nicolás diseñó una extensión para nuestro apartamento, un balcón con vistas al horizonte, donde plantamos un naranjo en maceta. Para el azahar de nuestra boda real. Dijo. Y nos casamos de nuevo, esta vez legal. ¿En el ayuntamiento? Con amigos del barrio como testigos. Un banquete de tapas en un bar de la playa. No fue triunfo grandioso, fue quieto. Satisfactorio. Mis padres asistieron a regañadientes. Mi madre abrazándome al final, eres valiente. ¿Pablo? Don Serrano nunca vino. Pero envió una carta de disculpa. Manuscrita con pulso tembloroso, hice mal. Sed felices. Mateo mandó una postal desde Madrid, orgulloso de vosotros. Ahora, un año después, Valencia nos ha acogido de nuevo. Yo dirijo una pequeña vinoteca en el Carmen. Con catas donde cuento no solo sabores, sino historias de resiliencia. Nicolás enseña arquitectura en la universidad, inspirando a chavales a construir sin miedos. Paseamos por el Turia al atardecer. Manos entrelazadas. Y en las noches, cuando el mar ruge, nos amamos sin culpas. La vida, al final, no es un plano arquitectónico perfecto, sino un bosque de la Sierra Calderona, caminos retorcidos, raíces que atrapan, pero también claros de luz inesperada. Valencia nos devolvió el favor en pequeños gestos, un cliente fiel en la vinoteca que, al saber nuestra historia, triplicó sus pedidos, un artículo en Levante M sobre parejas LGTB que salvan tradiciones. Y nosotros aprendimos a soltar, el rencor por Mateo se disipó como niebla matutina. Convirtiéndose en gratitud por la lección, el vacío de las familias se llenó con una red nueva de amigos. Fogones compartidos en paellas colectivas. Pero el eco perdura. A veces, en sueños, veo a Mateo huyendo por las calles empedradas. Su sombra alargándose como pregunta sin respuesta. Despierto y encuentro a Nicolás a mi lado. Su respiración regular, un recordatorio de lo elegido. Pesadilla. Murmura. Y yo asiento. Besando su hombro. Ya pasó. Y es verdad. Hoy. Bajo el sol de diciembre que calienta como un abrazo perezoso. Camino por la Plaza de la Virgen con una botella de nuestro vino bajo el brazo, etiqueta diseñada por Nico. Con dos siluetas entrelazadas en viñedo. La catedral se erige impasible. Testigo de tantos secretos. Y me pregunto, ¿fue traición o bendición? ¿Aquel altar vacío? La respuesta no importa, lo que queda es esto, amor ganado a pulso. En una ciudad que, al fin, nos ve. ¿Y si el destino no elige, sino que nosotros tallamos? En el fondo, sé que sí, elegí quedarme. Amar al gemelo equivocado que resultó ser el correcto. Y en esa elección, Valencia, con su mar caprichoso y sus fallas redentoras, se convirtió en hogar verdadero.